MP kaninje nai alam kali pin selang ni kaninje de rabangke il tuma khe fan si therak mi meson si chithai damlong lasi labang so alam angke nangli karbiang long arat karbia khe fanang li dia sohang nangi nangli nu MP pulote Lucifer afansi karbiang long arat ke MP ka chotoy dun pen karbia arat kibir siang ring nonanta thebomlu Lucifer kugera tumna chinlo kado ke isoitan Lucifer tumke MP da je parjam thek CM da je parjam thek EM da je parjam thek Minister da je parjam thek lapen EM da je parjam thek MEC da je parjam thek MLA kadok le da je parjam thek lasi Lucifer pur soitan kang tang nai kang sak nai karbiang long ke National Political Party Congress lapen BJP atunge Lucifer aja kompensi non puta election kise pahai election hai he pinatum parliament long ruduloi ma election hai pinatum assembly long ruduloi ma election hai pinatum council long ruduloi mante jong si ludong plutang te PSLC pen hemprek man depo ningkan siang bom nitum han jong si assembly Parliament lapen council na paludun long plutang te ningkani siang bom itu autonomous state one depo lakini itu nang tumhan lamcak ng pilapen 100% nang tumhan guarantee nang pilu alang han Lucifer alam le paning get toy gelike non komotapur han state kipi popot nitum hanta prabjin pen article 244A Indian Constitution along article 244A 6 schedule paragraph 20 teng pen non amat autonomous state parjak sirak nang pupu bang selang tu parliament lam thining je du nai polu sita piniang i bangke lam the sita ning je dun hai he lahelo mai tu main pi lahelo mai tu ma MLA a minister atum lason si karbia khe tum ke non puta por pana hokdon bomlu kilu kelomafan ke pahai ponale ke lahelo kasi moheta ni lipulo karbiang long ke jai ka thar sar hai hektik ke autonomous te talong un hemprek ta van thek thepus